Funga sirse chinno ko berena phayo iko janala saka kolmo khoi thongmani not. Hello guys, Funka ham nara jatana haina fugo an channel hengkai tini ang fungni simino vlog start khaika hengkai nara eko nara ma kaisa recipe share khaina bagai famous ang tini muyani recipe hengkai nara naitoni tamo recipe भगवान ये क्या bahai ki sangne muya ani maklum thung tongo nai Teo bin bay 정말 통할 동안 풍아 실시 진노가 베르나 파이요 이거 자나라 사가 까이 통할 동화 하타로 네디 하타로 사동 뭐 하나이 토도 구아이 부팡 가이 Nora ani video na tin to prothom nai kai kisa channel no subscribe khai ro di kai video no cha cha khang kai like khai ro di kai nora nai tom ni Mairung no gura khaibe ka tabuk khai muya rosinai mui tiklai na furo kai lebu blai runai lebu thali mui mun kha tabuk kai Kai tabuk sakhi mui songoi pekha kai tabuk mai rok sa bai norok bai malane mai rok sa bai tab khai ai kisa berai ne norok no kaisa mani funung na bagai tai kisa manui norok nai tong de tai kisa orok khai sokure ko norok no samani koi fol mu khuisa nai hentre nai তারপরে মস দেন নাই ইকা বব চাও chala di sung khai bong kai chala নরক চায়া খো হিংকাই যাই নাই দি থসুব আই কে মু কইছনা ইক মস দেন হম খাই আমার ওই হাতি নাই মুখই থকসুকা Koi from mukhoi thoksuka tini ni kai nara wai sapana snamu se khong kai chai ne di thoksubo kai tini ni tin ni bage asung na channel no subscribe khai kai kisa subscribe khai rudi hambai